Nej cov mus phauj yawg laus, nej cov phooj cov ywg nyob deb nej tsis tau paub nej pheej sau ntawv tuaj rau kuv, nej tseem kom kuv tawm los qhia seb yog vim li cas yus ho sib nrauj. Kuv tsis pom qab yuav teb li cas. Tsis mus kawm tsev xwb xwb tuag, koj nrog peb nyob. Koj tsis los nrog peb nyob ces peb twb tsis xav nyob tsis mus kawm. Hab nram ces peb ncu dag peb tsis xav nyob, rov qab nrog peb nyob. Nrog peb nyob, nrog peb nyob, tsis mus tau tsev peb tsis mov noj. Koj seb koj cov me nyuam seb, pab ntawm no seb tsis muaj tus tuaj nrog puab nyob, tsis muaj tus mov puab noj na. Tsis xam rau tij Tsheej meb los xam rau meb cov me nyuam na, rov qab lug nrug meb cov me nyuam nyob, lug ua mov, lug cheb vaj cheb tsev, tu vaj tu tsev, lug tu meb cov me nyuam na. No ces yog tus ntxhais me na. Li, koj puas ncu koj niam? Ncu. Koj puas xav kuas koj nam tus rov qab lug saib yuav? Koj puas mus saib koj nam li? Tuaj koj nrug koj tham pem. Koj puas mus saib koj nam li? Koj nam puas xav koj nam puas rov qab lug nrug mej nyob no? Tsis kam lug lawm. Rov qab hais koj nam, rov qab mus hais koj txiv, thov thov koj txiv hab, mus quaj quaj rau koj nam, rau koj nam nrug mej nyob na. Es Dwb hab Neeb ntawd ne? No yog tij Tsheej cov me nyuam na. Dwb, koj puas ncu koj nam? Ncu. Tsis tua koj Neeb, tua yau Neeb. Koj puas xav kuas koj nam rov qab lug nrug mej nyob? Koj puas mus saib koj nam li? Koj nam puas, hais tias koj nam puas lug nrug mej nyob no? Tsis paub. Mus hais koj nam hab, mus quaj quaj mus thov thov koj nam, koj nam nrug mej nyob. Naj nub mus tod mus taij kuas lug li hos. Hab hais koj txiv, koj txiv mus rov qab mus thov koj nam nrug mej nyob no. Mej hais li, mus nws ua mov no es nws twg ua mov mej noj, koj txiv thiab los nws twg? Mej hmo ntuj ne, nws twg nrug mej pw? Mej pw mej. Leej twg tu mej lub tsev? Neeb mej tu mej thiab. Koj nam moog no mej puas laj nyob li? Hlub cov me nyuam kawg na, tsis pom qab hais li cas li. Neej, koj puas xav ua koj nam rov qab lug? Xav. Rau koj lub điện thoại mas kuv qhov ib qho rau phau saib. Xav koj nam rov qab nrug mej nyob thiab. Ces rov qab mus tos koj nam, mus thov thov koj nam, động viên koj txiv rau kuas koj txiv mus thov koj nam rov nrug mej nyob na. Xws li tsam mej ib hnub mej luj mej puab hais mej puab tas mej me nyuam ntsuag puab tsis nyiam mej ne. Na, hais koj txiv rau kuas koj txiv txhob nyuaj sab, koj txiv rov qab mus thov koj nam nrug mej nyob no na. No ces tsuas lawv cov me nyuam thiab tij Tsheej nyob xwb. Ces nyob ntsiag to li no na. No ces yog tij Tsheej, tij Tsheej tseem thaij video no yog. Kuv yuav tau ob peb poom npias thiab tuaj nrog tij Tsheej tham thiab nrog tij Tsheej, nom vij tij Tsheej kom tij Tsheej rov qab mus coj niam tij los nrog cov me nyuam nyob na. Hnub ces kuv ua hauj lwm thiab ces kuv tsis khoom tuaj thiab, ces twb yuav tsaus ntuj no kuv mam li ho tuaj. Rov qab phav tsis tau no, tij Tsheej tseem nyuaj nyuaj siab thiab ces cov me nyuam lawv los lawv kuj tu tu siab thiab lawv kuj quaj thiab ces rov qab tsis tau no yeej swm li no na. Tsis tau muaj Leej twg los tu thiab, peb tsheej niam thiab txiv los muaj muaj hauj lwm thiab ces lawv kuj tsis tuaj thiab. No yog Tij Tshee lub tsev na. Thov nej sawv daws ho pab sau ntawv rau Tij Tshee thiab kom Tij Tshee ho ua siab ntev rov mus tos niam tij no, hlub cov me nyuam na, saib cov me nyuam mas txom nyem kawg, pom qab hais li cas li na. Ces tshuav lawv pab txiv tub ces saib hlub lawv kawg na. Nej ho txhob cem cem thiab txhob hais ua hais no na, vim rau qhov tias teeb meem no ces yeej ib pliag xwb ib pliag ntshis ces yeej muaj tej teeb meem los tshwm sim ces tsis pom qab yuav cem tsis pom qab yuav hais leej twg na, vim rau qhov lub neej nws yeej coj yus mus li ntawd ces tsis pom qab yuav hais li cas na. Ntawm no yog Tij Tshee no, Tij Tshee no tseem nyuaj nyuaj siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Tsis muaj leej twg tuaj nrog Tij Tshee tham, tsis muaj leej twg tuaj nrog Tij Tshee nroom vim thiab ces tseem nyuaj nyuaj siab kawg na. Thov sawv daws ho pab pab txhawb dag zog Tij Tshee thiab kom Tij Tshee ho muaj siab kaj siab me ntsis rov mus coj niam tij los nrog peb nyob na yom. Li, nrog koj txiv nyob no. Tij Tshee tus ntxhais yawg na. Txawm li pab txiv tub xwb na, hlub lawv kawg nkaus na. Nyob zoo na, nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no kuv cov txiv tub los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws. Xws li pom no ces tshuav peb plaub leeg nyob lub tsev no xwb na yom. Ntawm no yog kuv tus me nyuam ntxhais hlob, no yog kuv tus tub, ntxhais yau na yom. Ntxhais, nyob zoo. Me ntsuj me nas sib ncuj. Koj hais cas rau koj nam? Hais tas thov kom koj nam rov qab los nrog mej sawv daws nyob. Koj nam mas tshuav mej ua ntsuag xwb, ncu ncu koj nam hab tshuav koj txiv xwb, koj txiv tsis pom qab nyob ne na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib txhua leej txhua tus na yom. Zoo siab hnub no kuv cov txiv tub los ntsib nej sawv daws. Kuj tsis pom qab hais cas tsam no ces tsis hais lawv lub kua muag twb poob thiab hais tsis tau lus thiab twb tsis pom qab hais cas. Tab lub neej ces tawg tag, ib yam nej pom ua ntu zus nyob rau saum Face los saum YouTube no cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na yom. Tam sim no ces kuv poj niam coj tus yau nrog nws lawm, ho tshuav peb tug no nrog kuv nyob rau hauv lub tsev no. Nej cov mus phauj yawg laus, nej cov phooj cov ywg nyob deb nej tsis paub, nej pheej sau ntawv tuaj rau kuv, nej tseem kom kuv tawm los qhia seb yog vim li cas wb ho sib nrauj. Kuv tsis pom qab yuav teb li cas na, tej no ces ib yam li tej teeb meem ua nrog ua dig hauv lub cuab lub yig xwb twb tsis pom qab teb li cas thiaj li yog li. Tiam sis ib pliag ntshis xwb lub neej tawg tag no ces tsam no txawm tias xav npog los ntshe twb npog tsis tau. Es los muab piav rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau paub hais tias yog vim li cas lub neej ho zoo li no tag. Qhov wb sib nrauj no ces lub hauv paus chiv thawj ces kuj yog tim kuv tus ua txiv na yom, tsis tsheej haj thiab ib yam li pheej mus nrog tej phooj ywg haus dej haus cawv haus npias, pheej mus nrog luag tham hluas nkauj ua dog dig li no thiab. Ces ua txog thaum kawg ces kuv poj niam paub tau, ces kuv poj niam npau taws kawg nkaus li. Ces kuv poj niam txawm cia li dai tuag na yom, chiv thawj hlo ces nws dai tuag na. Nws muab lub qhov, nws nyob hauv lub hoob uas wb lub txaj ntawd, ces nws muab kaw kiag rau hauv ces nws txawm cia dai tuag rau hauv. Nws dai tuag rau hauv ces nws muab qhov rooj xauv tib si peb mus tsis tau na ces kuv saib, kuv khiav mus sab nram lub qhov rais kuv mam li saib tuaj. Kuv saib tuaj ces nws tab tom dai tuag rau hauv ntawm lub qhov rais ntawd, tab tom khi hlua rau ntawm ib caj dab, dai rau ntawd nti ceev ceev ces kuv pw ceev ces thaum ntawd peb cov tub ntxhais ua movie peb tseem nyob ua ke thiab. Peb Peb tseem nyob ua ke ces lawv kuv mam pw ceev ces lawv kuj khiav peb tug los ces peb ua tsis tau cas peb thiaj tsoo lub qhov rooj mus cawm kuv poj niam ces peb leej txiv neej yawg peb sawv daws tsoo ob peb teg ces mam li ua lub qhov rooj nrhiav plhawv ces peb mus hlais tau txoj hlua, poj niam tsis tuag. Nws dai tuag tag no los nws kuj tsis txaus siab, nws tseem rov qab muab wb ob lub foom tsoo thiab. Wb ob lub foom no ces yeej yog cov foom kim nyiaj, ob lub no xwb twb raug tus nqi yos yuav los txog li 80 lab ntawd. Nws muab tsoo tab sis kuv lub ho tsis tawg, nws lub ces txawm cia tawg lawm. Ces ib txawm cia pheej li ua ntu zus li no ces ua thaum chiv thawj ces yog kuv ho ua thaum ua ces ib yam nws txawm cia li ua pauj kuv thiab. Ces koj txhob txwm ua khib kuv, txhob txwm ua khib koj, koj txhob txwm ua khib kuv, txhob txwm ua khib koj li. Ces thaum nws muab ob lub foom ntawd tsoo tawg tag ces kuv kuj hlub thiab kuv xav tias twb yog tim kuv thiaj muaj tej teeb meem zoo no thiab ces kuv thiaj li rov qab mus yuav ib lub los rau nws siv ib yam qub. Ces yuav rau nws siv ces kuj nyob luag ntxhi lawm thiab tab sis ib yam tej no ces cuag nkaus lub kev txhab nyob rau hauv yus lub siab lub ntsws ces cuag nkaus li tsis muaj hnub zoo li thiab ces nyob nyob rov muaj ib zaug, nyob nyob rov muaj ib zaug pheej ua ntu zus li no ces cuag nkaus li thaum ntawd ces yus lub siab txawm cia tsis npuab nws, nws lub siab txawm cia tsis npuab yus li ces ua mus ua los ua mus ua los ces tau ntev ntev kawg nkaus los tej teeb meem tsis paub dhau li. Ces tsis pom qab hais li cas li na cov phooj ywg sawv daws na. No ces tib tsheej tab tom los hais qhia tej teeb meem uas tshwm sim yav tag los no. Ces ua mus ua los ua ntev mus ces wb txawm cia li koj ua pauj kuv, kuv ua pauj koj, ua tsuav yog tias zoo yus siab, ua tsuav yog zoo nws siab xwb ces ua ces peb txawm cia ua tsis tau movie mus lawm. Thaum ntawd cov tub ntxhais hluas tseem nyob hauv wb tsev ua movie thiab ces wb ua tsis tau movie mus ces wb txawm cia tso lawv so tag, wb kho ib tug teeb meem kom zoo tag tso peb mam rov qab ua tag. Lawv mus ces wb niam txiv nyob ces yuav tsuas niaj hnub pom sib cav sib ceg, sib nthe txoj kev koj khib kuv, kuv ua khib koj xwb ces wb thiaj li muaj muaj teeb meem kawg nkaus muab tso tso saum Fev rau nej cov phooj ywg sawv daws pom thiab. Yog li kuv yeej yog ib tug siab kub kub thiab ces muaj ib qho dab tsi me los kuv txawm cia muab tso saum Fev thiab. Ntawd ces ib qho loj qhov me los nej yeej pom tag nej yeej paub tag thiab na yom. Ces ua txog thaum kawg kuv poj niam txawm cia niaj hnub taij kom wb sib nrauj, niaj hnub kom wb sib nrauj tab kuv ho tsis kam thiab ces txog thaum kawg ces ib yam li kuv los kuj tsis paub dab tsi thiab na, kuv kuj tsis paub dab tsi thiab. Ho qhov ib yam li phem phem ntawm kuv ces kuv yuav tsis muab qhia rau nej sawv daws thiab. Qhov phem phem ntawm nws los kuv yuav tsis muab piav tag tag rau nej thiab, kuv tsuas piav tom ntab ib yam li ntawd rau nej sawv daws paub xwb na yom. Ces nws txawm cia li mus ua ntaub ntawv nrauj kuv ces txog hnub lawv hu ntawd ces kuv twb tsis paub ces lawv tos nco ces lawv hu kuv mus nrauj nram nom tswv xwb ces kuv mus txog nrad ces kuv thov thov nws kawg nkaus tab sis nws tsis kam na, nws tias yog nws yuav kuv ces muaj ib hnub ces kuv tau qhau tuag los xwb no ces kuv thov tag kev tag cai los nws tsis kam thiab. Nws cov neej tsa kuj nrog mus thiab lawv kuj tsis pub wb sib nrauj kiag, lawv kom tso lub sij hawm wb xav no los nws tias nws rhuav lub neej li no zoo tshaj plaws lawm, yeej paub tias kuv ua tau txom txaus nws kawg nkaus thiab nws thiaj rhuav rhuav ua luaj thiab nws thiaj nti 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 kom dim ntawm kuv mus thiab. Yeej yog tias tim kuv thiaj muaj tej teeb meem zoo li no thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tiam sis nej yuav ntaus nqi li cas los xij, ib yam li tsam no ces cuag nkaus li yus tawb kuav tsis dig los ntshe twb tsw thoob ntiaj teb ces muab piav no rau nej sawv daws paub, txawm nej yuav ntaus nqi li cas los xij na. Ces thaum kawg ces cov nom tswv txiav txim lawm hais tias koj tus txiv nws twb paub nws lub txim txhaum, nws twb los thov koj twb nyoos koj ces koj ua siab ntev thiab rov qab los tsim kho neb lub neej, neb kho dua, neb rov qab mus pib dua. Tsis txhob sib nrauj vim tej qhov teeb meem me no xwb, neb cuab tam loj loj li, tsheb yam ub yam no los muaj, vaj tsev zoo los muaj. Neb tsis txhob sib nrauj, cia rov qab los sib kho lub neej thiaj li yog qhov zoo. Peb tsis pom zoo rau neb sib nrauj li. Los kuv poj niam npaum twg tsis kam li ces ua ces kuv poj niam txawm cia hais tias yog npaum twg nej tsis kam nrauj ces kuv xub tawm dawb dawb ntawm nws lub neej mus, tsuav yog kuv dim xwb, ib puas tsav yam tso rau nws. Ho cov me nyuam ces plaub tug ces kuv thov coj tus yau ntawm ntiag nrog kuv mus. No ces kuv thov npaum twg los kuj tsis kam ces nws hais li ntawd thiab ces cov tsum ib yam li cov tsum tuam tus plaub ntawd ib tug, tus loj kiag kuj yog peb cov Hmoob thiab ces nws kuj hais tias yog tias kuv poj niam twb hais tau li ntawd ces txhais tau tias txawm nyob los yeej tsis sov siab dab tsi thiab yeej tsis hlub kuv thiab no na yom, ces nws thiaj li tias yog li ntawd ces ua ntaub ntawv tso 15 hnub ntxiv thiab. Yog tias wb rov qab mus thim ntaub ntawv no ces wb tseem yog niam txiv kub, ho yog tias 15 hnub yog tsis pom mus hais lawm no ces txhais tau tias wb ob leeg txaus siab ces ntaub ntawv tag ces wb kev niam txiv tag li ntawd xwb no na yom. Ces ib yam li nej pom kuv muab tso saum YouTube los txog tsev ces kuv cov me nyuam tsis paub na, no ces wb ob tug laus wb mus nrad xwb ho cov me nyuam nyob hauv tsev tsis paub ces kuv poj niam nws kom nws ib tug neeg tsa muaj tsheb loj thiab thauj lawv cov, thauj kuv poj niam thiab thauj cov dab laug ob peb tug thiab. Ces mus txog ib yam li thaum lawv los txog ntawd ces peb cov txiv tub peb sawv daws thov thov kawg nkaus kom nws rov qab los ces kuv cov me nyuam quaj quaj kawg nkaus na, quaj ib yam nej pom zaj video ntawd na yom. Dai lias tsis pub nws mus li ces nws npaum twg yuav mus xwb ces nws mus sau tej khoom kuv muab rau nws ntawd pem hoob, nws sau nws tej khaub ncaws ntawd ces cov me nyuam quaj quaj kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws. Ib yam li lub neej zaum no xav tsis txog hais tias yuav poob rau kuv tsev neeg li. Tsis yog hais tias nyuam qhuav tshiab tshiab tsis tau muaj tub muaj nyuam, tsis tau muaj vaj muaj tsev zoo, tsis tau muaj cuab tam loj, ob niam txiv xwb no ces tej no tsis yooj yim kawg nkaus. Poob npias ntxiv hauv. Tiam sis wb twb muaj tub muaj nyuam tag, wb twb muaj vaj muaj tsev ib puas tsav yam tag. Yog muab xav txog tu siab tshaj plaws no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces kuv kuj xav tias txawm tias zoo thiab phem los wb los ua niam txiv tau muaj 10 tau lub xyoo no, ob leeg khwv khwv kawg nkaus lub neej thiaj li muaj tej no thiab. Ces cia kuv rov qab thov nws, kuv rov qab thov kwv tij peb mus hais kom nws rov qab los nrog peb cov txiv tub nyob tab. Hu xov tooj rau nws ces nws yeej tuag nthi tsis kam los lawm, nws hais tias yog rov los nrog kuv nyob ces muaj ib hnub ces kuv yeej tau qhov tuag los thiab. Txawm tias tus huab tais saum ntuj yuav nqis los los hais nws los nws yeej tsis los lawm no xwb ces peb cov txiv tub peb kuj tsis pom qab hais cas, sab laj rau tej kwv tij niam txiv lawv los lawv tias yog hais li no xwb ces kuj tsis pom qab hais thiab no ces cia lub sij hawm ntev zog mus saib li cas na cov phooj ywg sawv daws. Kuv ntseeg tau tias tej zaum nws yeej tseem nco nco peb sawv daws kawg nkaus thiab. Koj niam, yog tias koj hnov kuv cov lus no ces txawm tias kuv muab piav muaj ntsis ntau txog ntawm koj wb los koj txhob tu siab na, koj txhob tu siab. Lawv twb xav paub ces kuv muab piav no kom lawv paub kuv lub qe, koj txhob tu siab na, koj twb zoo xav thiab. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej twb xav xav paub qhov tseeb ces kuv muab piav no xwb na yom. Qhov tias tob tob, qhov tias yuav phem phem li ub li no ces kuv tsis hais, kuv tsuas yog hais me me li no rau nej sawv daws xwb ces nej yeej paub tias yog tim li cas lawm. Ces ib zaug no kuv poj niam mus nyob tom neej tsa na, kuv poj niam nyob tom neej tsa ces mus nyob txom nyem ntsuav tom tej tsis muaj vaj tsis muaj tsev nyob thiab, mus nyob dai luag xwb ces hlub hlub kawg nkaus los tsis pom qab li cas na cov phooj ywg sawv daws. Tshuav peb plaub txiv tub peb lam nyob ntawm no, peb lam nyob seb muaj ib hnub twg nws xav tias nws xav pom nws rov qab los no los kuj ua tsaug, yog tias nws tsis los tiag lawm dhau 15 hnub ntawd, ntaub ntawv tiav tag no ces ntshe peb yuav nyob li no ib ntus saib zoo li cas na cov phooj ywg sawv daws. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej ho caum peb pab txiv tub thiab seb peb puas muaj ib hnub peb mus tos tau peb niam rov los na. Tub koj hais peb lus rau koj nam. Hais zoo zoo os, koj nam hais lus mas. Nam, peb ncu ncu, nam peb ncu ncu koj rov los peb nyob. Hais tu tu sab li koj nam hais li lus. Hais rau koj nam. Yog li ntawd ces los ntsib nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws li no xwb na yom. Tsis txhob xav li cas thiab. Kuv tsuas yog piav li no xwb, kuv twb piav tsis tau tshaj qhov no thiab, nej sawv daws txhob xav li cas na. Muaj tej yam ntau ntau zais thiab tab sis tej no ces tsis zoo yuav muab piav thiab nej sawv daws.